Ơ mnuih ƀuôn sang hŏ ƀĭng găp, lu thŭn êlâo dih, mnuih ngă lŏ hma pla mjing mâo amiêt Đỗ Thập ti kdriêk Yên Bình čar Yên Bái, hiu klei lăn ƀăng. Pla dŭm phŭn kyâo pioh rông klei bi hmăng hmưi kơ dlưn đĭ kơ sa mdrŏng mơ̆ng bruă pla kyâo jing dliê. Ară anei, khă thŭn leh khua mduôn, ƀiădah amiêt gơ̆ ka mjing mdei mơh, ktuê hlue kru čơ̆ng amiêt awa, dŭm kdrăn dliê nanao čăt đĭ kdlưn prŏng mtah siam ti dŭm čŏng čư̆. Sah kba pioh ba kơ dliê lŏ atăt ba leh klei hmăng hmưi trei mđao kơ mnuih ƀuôn sang, khăp hơiêng kơ dliê, mra ba wĭt leh klei tŭ dưn klă sĭt. Amiêt Đỗ Thập pla dliê pĭt tlai ƀuôn knap phŭn mơ̆ng dŭm thŭn 1988. Hlăk anăn, kyua mâo hriăm kơ bruă kyâo, ƀuh krĭng ênao êa Thác Bà, mâo anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng djŏ guôp, pioh mdjuê mjeh, mâo ênoh čhĭ yuôm msĕ si keo leh anăn ƀač đan. Amiêt boh hŏng klei bi hmăng kơ dlưn đĭ mơ̆ng dŭm phŭn kyâo anei. Khădah hlăk anăn amâo mâo ôh mnuih đăo đing amiêt gơ̆ mra tŭ jing. Lúc đầu thì anh em chúng tôi chưa có cái tin tưởng gì. Cũng cho là ông này cũng bốc đồng thôi. Ông ấy trồng là một Phŭn tlei êlâo ayŏng adei hmei ka đăo đing mơh, mĭndah kĕ anei ñu ngêñ bêñ đuč. Gơ̆ ba pla ti dŭm kngư čư̆ jĕ sang. Snăn ayŏng adei hmei ti êngao amâo mâo mnuih đăo bruă anei mra tŭ jing. Ƀiădah gơ̆ lĕ mâo hriăm bruă kyâo. Tal dua lĕ gơ̆ kreh kriăng kơ bruă. Rất là kiên trì, kiên nhẫn. Klă sĭt êgao dŭm thŭn ba pla ti dŭm anôk lăn huŏng, amiêt Thập akâo pla ana keo ana ƀač đan, kyua mâo kriê dlăng răng mgang jăk. Dliê keo djuê mrâo ƀač đan mơ̆ng amiêt Thập êgao 5 truh kơ 7 thŭn. Pla mâo hruê mă 100 ton kyâo hlăm 1 êtar, hŏng boh hruê blei mnơ̆ng 1,1 truh 1,2 klăk prăk 1 ton. Hlăm 1 êtar dliê ba wĭt mâo 100 truh 120 klăk prăk. Leh tlăn nư adôk 40 truh 60 klăk prăk 1 êtar. Amiêt Thập lŏ bi mĭn bruă pŏk prŏng anôk pla. Ƀiădah čiăng dưi ngă bruă anei, hjăn păn amiêt amâo mâo dưi ôh. Snăn thŭn 1994, amiêt mkŏ mjing knơ̆ng bruă dŭm mkra 327, leh anăn akâo ngă 104 êtar lăn pla kyâo jing dliê. Mâo lăn, ƀiădah čiăng kơ mâo prăk yua kơ bruă pla dliê, amiêt Thập dua mnêč iêu lač mnuih ƀuôn sang bi hgŭm hŏng pô. Hdră mnêč bi đru kăm bha ƀơ̆ng mơ̆ng bruă pla kyâo leh anăn kriê dlăng dliê, mâo amiêt gơ̆ trông hŏng mnuih ƀuôn sang. Ƀuh boh tŭ dưn klă sĭt mơ̆ng bruă pla dliê amiêt Thập, lu mnuih tui hlue pla kyâo bi hgŭm hŏng knơ̆ng bruă. Klă êdi hlăk ngă bruă, kâo mâo klei đru ƀiă đuč. Ƀiădah mâo mnuih ƀuôn sang hgŭm sa ai, ayŏng adei mtrŭt mjhar tŭ ngă mkra, tŭ hruê wĭt, gĭr ktưn mơ̆ng bruă pla mjing. Thŭn 1994, kâo čhĭ kyâo. Hlăk anăn klei hdĭp ƀrư̆ kdlưn đĭ. Đa lĕ grăp thŭn kâo čŭt hơô mă tlâo blah kdrăp čhum ao mă bruă. Čŭt hdruôm jơ̆ng tơl êpih, kyua hiu hlăm dliê mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang. Bi hgŭm hŏng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Đru mbĭt hŏng knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, pia rŭ mkra ƀuôn sang mrâo ti Yên Bái, ƀrư̆ sa mdrŏng. Gŏ sang ayŏng Nguyễn Văn Tuyến, jing sa hlăm 50 boh gŏ êsei tal êlâo ti xã Thịnh Hưng, kdriêk Yên Bình, čar Yên Bái, tui hlue bi hgŭm bruă pla kyâo jing dliê mbĭt amiêt Thập. Ară anei klei hdĭp mơ̆ng gŏ sang ayŏng, leh anăn dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang pla kơ dliê, lu gŏ êsei kdlưn đĭ kơ sa mdrŏng. Năm nay thì tuổi cũng đã cao nhưng mà tôi thấy là ông ấy rất đam mê và gắn bó. Amiêt Thập ară anei thŭn leh khua mduôn, ƀiădah mâo ƀuh amiêt gơ̆ khăp êdi kơ bruă pla kyâo jing dliê. Kâo ƀuh amiêt gơ̆ yơh mnuih mơ̆ng leh mâo klei tui hlue mơ̆ng amiêt hlue ngă bruă kyâo kpă ênuah êdi. Mă bruă mbĭt hŏng amiêt ƀuh klei kdlưn đĭ hĭn, mnuih ƀuôn sang djiêu gah mă bruă mâo prăk mlan hơĭt kjăp hĭn. Bruă pla dliê đĭ kyar mơ̆ng amiêt Thập, yăl dliê hmư̆ êlưih, ƀiădah kăn djŏ grăp blư̆ leh gơ̆ êlưih lei. Mâo gưl dliê pla hlŏt ƀơ̆ng mnơ̆ng ngă leh anăn pui hlô ƀơ̆ng. Mĭndah ai tiê mă bruă mơ̆ng mnuih ƀuôn sang leh anăn amiêt Thập kpuh đuĕ hlue êa nao phă ksĭ. Ƀiădah amiêt Thập kăn kdu ai lei. Ară anei leh jing bruă, snăn ƀuh kơ amiêt mnuih kreh kriăng kơ bruă dliê. Mâo mơh gưl ayŏng gơ̆ luč rai, ƀiădah ayŏng gơ̆ amâo mâo kdu ai ôh. Ayŏng gơ̆ gĭr ktưn bi mlar bruă mă čiăng kơ dưi. Sĭt mnuih ƀuôn sang klă sĭt čiăng pla kyâo jing dliê, leh anăn mđĭ kyar klei dŭ ƀơ̆ng mơ̆ng dliê. Kdơ̆ng bruă dŭm mkra amiêt Hăp, mâo anôk pla kyâo hơĭt kjăp pioh mđĭ lar. Dŭm thŭn êgao, kdơ̆ng bruă dŭm mkra mơ̆ng amiêt mkŏm jing bruă mă kơ êbeh 500 čô mnuih. Ayŏng Nguyễn Hồng Xuyên, ti xã Việt Cường, kdriêk Trấn Yên, čar Yên Bái, mnuih mă bruă hlăm êpul bruă uă kyâo 327, mnuih čêč kơ bruă, snăn ayŏng dưi mkra mơ̆ng 4 truh 5 mét khối kyâo hlăm sa hruê. Hŏng prăk mlan mâo 6 truh 7 êklă prăk sa mlan. Gêñ mêñ kơ bruă dŭm thŭn êgao, amâo djŏ knŏng prăk mlan tla djŏ năng hŏng ai mă bruă hyŭt ôh, lŏ mâo wăt klei mpŭ kơ khua pô anôk mă bruă. Qua công việc thì Mơ̆ng bruă mă, kâo hmư̆ anăn amiêt Hăp mnuih suôr giăm hŏng dliê leh anăn bi mĭn kơ jih jang mnuih ngă bruă. Tâm huyết mà làm là cũng thu thập được nhiều nhân dân để giúp đỡ ông. Ênoh ba wĭt pioh mâo đru mguôp hlăm bruă mă pla kyâo jing dliê, uă đru kyâo, amiêt gơ̆ knhâo bruă êdi. Trồng rừng là ông cũng có cái doanh nghiệp này thì ông cũng là rất là giỏi. Mơ̆ng leh mâo mŭt mă bruă hlăm kdơ̆ng bruă, kâo ƀuh klei hdĭp gŏ sang kâo đĭ lar hĭn leh anăn ƀuh amiêt Hăp mnuih kreh kriăng hŏng bruă dliê. Tạo mọi công ăn việc làm cho Đru msir bruă mă kơ mnuih ƀuôn sang hlăm čar Yên Bái, hơĭt kjăp ênoh ba wĭt, kdlưn đĭ hlăm klei duh ƀơ̆ng. Được khá lên rất nhiều. Ngă yua dŭm klei đru mơ̆ng knŭk kna hlăm bruă mđĭ lar dliê, amiêt Hăp gĭr ktưn bi liê prăk kăk duah êlan bi hgŭm hŏng mnuih ƀuôn sang ti dŭm krĭng bi mlar anôk pla kyâo jing dliê čiăng kơ tŭ dưn. Truh ară anei, kdơ̆ng bruă 327 mơ̆ng amiêt lŏ bi hgŭm hŏng êbeh 6.000 boh gŏ êsei ti dŭm čar msĕ si Tuyên Quang, Phú Thọ, Hà Giang. Bruă bi hgŭm hŏng mnuih ƀuôn sang mkŏ mjing leh ai ktang hlăm bruă pla leh anăn kriê dlăng dliê rơ̆ng kjăp. Mơ̆ng klei ƀơ̆ng huă êsei mjai, kyua pla kyâo jing dliê truh ară anei, kâo mâo dưi blei êdeh ô tô, leh anăn mkra pưk sang prŏng siam. Ƀuh klei đĭ kyar prŏng kjăp mơ̆ng klei gĭr ktưn hgao klei dleh dlan mơ̆ng pô. Ƀiădah mâo hĕ boh tŭ dưn anăn, kyua mơ̆ng dŭm hdră bruă đru mơ̆ng đảng, knŭk kna, leh anăn klei đru mơ̆ng kdơ̆ng bruă đảng, kdơ̆ng bruă sang čư̆ êa xã, kdriêk, leh anăn čar. Klei đru mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Snăn ară anei klei hdĭp mda mnuih pla kyâo kdlưn đĭ hĭn leh. Hŏng klei gĭr ktưn hgao dleh dlan hlăm bruă pla mjing, amiêt Đỗ Thập hlăk kiă kriê êbeh 1.600 hêktar pla dliê. Bi hgŭm hŏng 1.000 boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang pioh pla leh anăn kriê dlăng 10.000 hêktar dliê ti dŭm kdriêk Yên Bình, Lục Yên, ƀuôn prŏng Yên Bái. Kyua anăn mơh, kdơ̆ng bruă 327 mơ̆ng amiêt amâo djŏ knŏng gĭr ktưn pla dliê hyŭt ôh. Amiêt lŏ iêu lač mnuih ƀuôn sang mkŏ mjing êpul răng mgang dliê, kñăm mkŏ mjing keh prăk, kriê dlăng dliê, leh anăn đru prăk kơ bruă mnuih ƀuôn sang čiăng đĭ mlar bruă pla dliê. Klei dôk hmăng mơ̆ng amiêt Thập mâo ba wĭt leh boh tŭ dưn klă sĭt. Yuôm bhăn hĭn anăn lĕ, amiêt gơ̆ đru mnuih ƀuôn sang thâo săng dliê lĕ ngăn drăp yuôm kơ mnuih drei čiăng bi răng mgang. Đỗ Thập thì phải nói rằng là xuất phát điểm là nghề nghiệp của ông Thập là làm nghề Klă êdi, phŭn mơ̆ng amiêt Đỗ Thập ngă bruă pla kyâo jing dliê, leh anăn uă druôm čhĭ kyâo dliê. Kyua anăn, mơ̆ng dŭm klei thâo kơ bruă, klei kreh kriăng mơ̆ng asei mlei amiêt Đỗ Thập. Tâm huyết của bản thân cá nhân ông Đỗ Thập là giám đốc công ty. Khua knơ̆ng bruă dŭm mkra ƀuh klă bruă mă mơ̆ng knơ̆ng bruă dŭm mkra anei hŏng anôk mâo knŭk kna jao leh anăn brei mưn lăn pla mjing bi hgŭm hŏng mnuih ƀuôn sang mâo mđĭ mlar jăk. Thì có thể là phát huy rất tốt. Mđĭ mlar asăp ua hô mtô. Kyua klei tŭ dưn 10 thŭn pla kyâo, hŏng klei kreh kriăng kơ bruă, gruôm mngač hlue ngă êlan hdră kčah mtrŭn mơ̆ng đảng leh anăn knŭk kna, amiêt Thập kreh kruñ pla ana keo, bạch đàn, ana sưa, ana quế. Răng mgang wăl riêng gah hlăm krĭng čiăng kơ klei mtah mda mơ̆ng dliê ba wĭt leh anôk ala hdĭp mda jăk kơ mnuih ƀuôn sang ti krĭng čư̆ čhiăng. Khu vực chung quanh nhà ông Thập và trong cái xí nghiệp ông Thập hiện nay là chiếm tới khoảng 50% là người nghỉ hưu. Thế còn cái người cao tuổi mà ở Wăl djiêu gah sang amiêt Thập leh anăn wăl sang măi mkra mjing ară anei mâo truh 50% mnuih leh mdei bruă. Bi mnuih khua thŭn mơ̆ng 60 thŭn kơ dlông adôk lu, ƀiădah Arăng gơ̆ bi mni mơ̆n hdrăm mnêč duh ƀơ̆ng mơ̆ng amiêt. Arăng mtam mtăn kơ anak aneh, ksiêm dlăng leh anăn gĭr ktưn đru ngă bruă kơ amiêt Thăp, leh anăn hriăm amiêt Thăp pioh gĭr ktưn hlăm klei duh ƀơ̆ng. Truh ară anei, klei duh ƀơ̆ng mơ̆ng amiêt Đỗ Thăp kdlưn đĭ leh. Amiêt gơ̆ mâo djăp klei čiăng mdei asei khua mduôn hŏng anak čô. Ƀiădah grăp hruê, amiêt adôk juăt mưng trŭn nao ti dŭm alŭ ƀuôn krĭng Čư̆ Čhiăng. Hŏng amiêt Thăp, dliê jing leh klei khăp hơiêng, leh anăn klei khăp anăn lŏ đru wĭt leh kơ amiêt. Mbĭt hŏng dŭm mnuih ti krĭng Čư̆ Čhiăng anei, ƀuh leh klei hdĭp gu mngač, trei mđao yuôm mơak hĭn. Kbưi hŏng wăl krah kdriêk Mai Châu êbeh 20 kilômet, xã Pa Co, anôk hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang Mông. Ti anei, mâo yan adiê êđăp hŏng anôk ala mơak siam lăn čư̆ dliêk mrơ̆ng. Iêu ba lu tue nguê mơ̆ng kbưi hriê čhưn dlăng leh anăn ksiêm duah kdrăp gru dhar kreh mnuih ƀuôn sang Mông. Anăn yơh, klei tŭ dưn kơ Pa Co kdriêk Mai Châu mđĭ mlar bruă čhưn dhing wăl ƀuôn. Mơ̆ng anăn mơh, homestay A Pao mâo mkŏ mjing klei bi hmô tal êlâo ti xã Pa Co. Hŏng klei hmăng hmưi bruă čhưn dhing đĭ kyar, pia mnuih ƀuôn sang thâo ƀuh dŭm knhuah gru dhar kreh leh anăn hơiêng mpŭ kơ knhuah gru djuê ana pô. Mbĭt anăn, mkŏ mjing leh anăn kriê pioh dŭm mta bruă đưm êlâo. Mơ̆ng bruă čhưn dhing wăl ƀuôn, gŏ sang amai Ganh hưn mdah kdrăp gru dhar kreh mnuih Mông, hưn mthâo dŭm anôk ala siam kơ tue nguê čhưn dlăng. Hmư̆ klei mmuñ, klei kdŏ, amâodah lông thư wĕ ksing hnuê hlăm mnal pưk mñam, amâodah lông ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng klei mčeh mjing mrâo mrang kơ bruă čhưn dhing wăl ƀuôn, amai Sung Y Ganh đĭ kyar hlăm klei duh ƀơ̆ng, leh anăn djă pioh kdrăp gru dhar kreh djuê ana. Cái ý tưởng mà để làm cái du lịch này thì anh chị là nghĩ là Klei čiăng ngă mơ̆ng ung mô̆ hmei anăn lĕ, hưn mdah kơ tue nguê mơ̆ng kbưi thâo dŭm kdrăp gru dhar kreh mnuih Mông ti krĭng lăn anei. Kâo mkŏ mjing bruă anei, amâo djŏ knŏng ba wĭt kơ gŏ sang pô hyŭt ôh, lŏ msir bruă mă kơ mnuih hlăm ƀuôn, leh ruê̆ hriăm hră ka mâo bruă mă. Tal dua, đru kơ mnuih ƀuôn sang mâo ba čhĭ mnơ̆ng pô mkra mjing, msĕ si mnal pưk mñam mâo wĕ hŏng ksing hnuê, leh anăn lu mta ana boh kroh. Mơ̆ng anăn, mnuih ƀuôn sang drei digơ̆ mđĭ ênoh ba wĭt mhrŏ klei dleh knap. Thổ cẩm về sáp ong. Thứ hai nữa là về cái hoa quả thì cũng được, bà con cũng được thâm nhập một ít để cho đỡ khó khăn. Ară anei kluôm kdriêk Mai Châu čar Hòa Bình mâo êbeh 60 gŏ êsei ngă bruă čhưn dhing, hlăm anăn mâo êbeh 50% gŏ êsei hlăm hội viên bruă mniê. Mklă nik, mđĭ kyar bruă čhưn dhing wăl ƀuôn, jing êlan hdră tŭ dưn. Hlăm wưng êgao, êpul bi gŭm bruă mniê kdriêk Mai Châu mtrŭt mjhar iêu lač hội viên phung mniê ti dŭm alŭ ƀuôn, mđing kơ mgoh doh wăl riêng gah, wăl sang, ti djiêu êlan, hŏng bruă pla mnga mâo amai adei mniê kriê dlăng. Bruă tŭ dưn êdi hlăm klei bi lông anei lĕ, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ lar hlăm ƀuôn sang kluôm kdriêk. Dŭm kdrêč êlan mnga čuh blang siam, amâo djŏ knŏng mđĭ klei thâo kơ mnuih ƀuôn sang mgoh doh wăl riêng gah, lŏ ba klei ƀăt siam kơ tue nguê sĭt hriê ti Mai Châu hiu čhưn dlăng. Anei yơh klei iêu ba tue nguê mơ̆ng kbưi hriê ti kdriêk krĭng Čư̆ Čhiăng yŭ dưr, čiăng kơ mâo mmông jưh mdei mơak mñai ti krĭng êlan năng êđăp leh anăn êbat siam. Amai adei mniê ti anei nanao bi djă pioh knhuah gru êbat siam hlăm bruă mă, pioh kơ bruă čhưn dhing. Mơ̆ng kdrăp čŭt hơô ăt mâo ba hưn mdah kơ bruă čhưn dhing. Tue hriê čhĭn dlăng mưn kdrăp čŭt hơô, pioh hiu hlăp lêñ anôk ala mơak siam hlăm krĭng. Hŏng klei čoh čuăn, mđĭ mlar bruă čhĭn dhing msĕ anăn. Snăn tue nguê hriê čhĭn dhing ti Mai Châu thŭn anăp lu hĭn kơ thŭn leh êgao. Anăn yơh klei tŭ dưn kơ amai adei mniê mâo bruă mă hlăk mmông dôk hơăi. Wưng êgao, hmei kƀĭn ksiêm wĭt dŭm anôk čhĭn dhing wăl ƀuôn, msir bruă mă kơ giăm 600 amai adei mniê. Mâo ênoh ba wĭt mơ̆ng 4 truh 5 klăk prăk sa mlan. 600 hội viên phụ nữ là có thu nhập ổn định từ 4 đến 5 triệu đồng trên tháng. Hlăm wưng anăp truh, êpul bi hgŭm bruă mniê kdriêk Mai Châu lŏ mtrŭt ktang dŭm mta bruă iêu mthưr hội viên phung mniê, gĭr ktưn đru mguôp kơ mđĭ kyar bruă čhĭn dhing wăl ƀuôn. Mơ̆ng anăn, iêu lač phung mniê mkŏ mjing knhuah hdĭp dhar kreh, ƀrư̆ ƀrư̆ mlih hĕ klei mĭn leh anăn mnêč ngă mseh hđăp mơ̆ng dŭm hội viên leh anăn mnuih ƀuôn sang hlăm bruă čhĭn dhing. Pioh ba hưn mdah kơ tue nguê čhĭn dlăng klei jăk mơak, đru kơ bruă čhĭn dhing wăl ƀuôn ƀrư̆ đĭ kyar ktang kjăp.